tũkaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 ũtilĩkĩte ndatĩka 5, na ĩndĩ nĩtwĩkwĩtya ũekeo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Twambĩlĩlye vaa Masakũ, vala mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, wamũtetea mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kumana na mavithũkĩa ma oyu mĩtũkĩ kuma kwĩ atongoi ala me silikalĩnĩ. Aineenea mathikonĩ kũya Mwala, Mwangangi nũtavisye ala me ũtongoinĩ methĩwe na kĩanda kya ũkwatany'a Akenya na kũtwaa Kenya na mbee kĩ-maendeeo na mayĩeka kwananga vinya woo maithĩny'a Uhuru Kenyatta. Ĩngĩ nĩwaelesya kana nthĩ ya Kenya kwa oyu ta yĩkumbĩlĩtwe nĩ syĩko sya mbũlĩli ila silikalĩ yaĩlĩte kwĩthĩwa ĩithĩnĩkĩa na kũmina vandũ va kwĩkony'a na syĩndũ itatethya. Pumzika kwa amani, Mama Janet. As a country, we cannot, we cannot. Kuna mambo tumeanza ya mchezo sana. Na nimejaribu nani, nimeona it is true, he is my brother-in-law. Nimeona ameikemea. This story of goonism. Sasa, hii maneno tulitoa wapi nyinyi? Ati nakuja mahali hapa lazima nipange vijana 200, 500. Ndio huyu akikuja ama huyu akikuja afanyiwe kelele. Na mimi nionekane I'm the shining. Hiyo vitu ilitoka wapi? Na as a country tunacheza. Kuna nchi yetu jirani hapa inaitwa Somalia. Angalieni what happened in 1994, 1984. The genocide in Rwanda. Ilianza hii mchezo, mchezo. Mimi niko na watu wangu hapa, niko na watu, huyo hawezi kuja hapa, huyo. And I can tell you, nchi inasambaratika na mchezo kama huu. And what worries me most, and I wish my Mbunge FC playmate, Kipchumba Murkomen, the current Minister for Interior, siwezi kuwa mimi ni waziri wa usalama, lakini goons wanatembea sambamba na askari wetu kwa street kunyanyasa wananchi. That can't happen. So the owners of this goonism, wale wameianza, PS Omollo, Kipchumba Murkomen, you can stop it within a minute. Just call them to order. We want a one united country, we move forward. Siasa si ati utafanya siasa leo na kesho ati nchi itaisha. Hapana, nchi itaendelea, lakini viongozi watakuja na wataenda. Hii maneno ya hii goonism, it's a bad thing. Haiwezekani ati Nakuru huyu akienda mahali usalama huko, huyu akienda anafukuzwa kama burukenge. Hiyo hapana. No. Kavindanĩ kaa, ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩendeeye na kwĩkathĩĩa atongoi vamwe na ateti kĩvathũkany'o kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu nĩmaendeeye na kũthuthya ene nthĩ kũũngama na mũtongoi ũla waĩlĩte nĩ kana makwate maendeeo vate kũlulutĩkw'a kĩ-kyama. Maineena kavindanĩ kala meĩkomanĩte na ene nthĩ kuma ndũanĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Makima matongoew'e nĩ MCA wa wodi ĩsu ya Makima Philip Nzangi, measya mũtongoi aĩlĩte kũthũkũma mwene nthĩ o ĩngĩ mayasya mwene nthĩ ena aki ya kwĩtya ũsesei amina ũkũna kula nĩ volisi, na volisi ndena aki ya ũtelemya mwene nthĩ. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, uende ukachague kiongozi ambaye wewe mwenyewe umemsikiza na umeona kweli anaweza kazi. Ĩvinda ya ũnyuva syama nĩyathelile. Ti sawa sawa? Tutachagua nini? Viongozi. Number two, kutoka leo kuendelea, pesa ambayo ilikuwa inapaswa kuwa inafanya kazi yenu itakuja kumwagwa ili muweze kuchanganywa akili zenu. Nitawaomba pesa ikija, kuleni yote, lakini tufanye kama Ol Kalou wakati wa kufanya election zetu. Tuchague yule kiongozi ambayo roho zetu zinaaminia. Na tondũ nimeona vijana wengi hapa na wengine hawakuja, ambao pia wanamezea mate ile kazi ninafanya, nitaketi chini na wao tupange siasa ya Makima, kwa sababu ni muhimu kuwe na kiongozi ambaye anafaa. Humphrey, ukweli ni kwamba wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, na ninakupenda. Andũ ma Kasũlĩnĩ mwasyoka, kethiai andũ menyu. Na ukweli ni kwamba Gacuriri na Makima ni kitu kimoja. Zile familia ziko Gacuriri Ndugu zao wako Makima. Huwezi kugawanya Gacuriri na Makima, haiwezekani. Tondũ andũ ala me Gacuriri nĩmo me kyaũ? Me Makima, ũsu nĩw'o ũw'o. Kamende! Ete squad isu ũngamĩte ayo kuma. We, Moli, waiva nyotha na Mwanza. Na mbee, mũyumbe wa Manyata Gitonga Mukunji nĩwakũlya atumĩa kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya maũngame na ũũmwe na kũleana na mĩvango yonthe ĩla ĩtonya kwĩthĩwa ĩvanĩte kwananga ũũmwe wa ekali ma kĩĩmanĩ mĩsinginĩ ya kĩũteti kana kĩmbaĩ. Aineenea ndambũkanĩ ya maendeeo Kamũtũngi, Mukunji nĩwasya kana andũ ma Mount Kenya methĩĩtwe makwatene kwa ĩvinda yĩasa na mayaĩlĩte kwĩtĩkĩlya mawendi ma kĩũteti kwonzya ũũmwe woo. Na vaĩ na kĩmwana akũyu ũndi wa tumia. Nataka kukashifu sana na niseme kinagaubaga, wale watu wanaleta siasa ya kugawanyisha watu yetu, kufanya kukuwe na watu ya Kikuyu, sijui na watu ya Embu na wapi. Hiyo ni watu tutadili na wao categorically. Na niko na instructions kwa watu yetu kwamba hawataruhusu mtu yoyote ambaye anaweza leta mgawanyiko kwa wananchi wetu, na tutakuwa tunapigana hiyo vita tukiwa pamoja, kwa sababu mtu yoyote analeta mgawanyiko ni mtu ambaye anachukia sisi. Ukisema nichukie Mkikuyu kwa sababu mimi ni Mwembu, ile kitu unaleta kubwa sana ni kidonda ya roho yenye hata watoto wa watoto wetu wataanza kukua wanaona watu wengine differently. Pia nataka kushtumu maneno ya siasa ya vurugu. Nimeona vile kumefanyika kule Nakuru. Nimeona gari za the deputy president, the people's deputy president, zimepigwa mawe. Na nataka kusema His Excellency the President has the obligation ya kuhakikisha vile alipewa nafasi kufanya campaigns na Uhuru bila kuguzwa mahali, ame-extend the same kwa ile watu wanataka kumtoa kwa kiti, kwa sababu atatoka. You have no obligation ya kufanya nchi yetu ikae kama inakuwa governed na watu ambao hawana akili. Na mimi nataka kuomba Waziri Murkomen, kijana mdogo ambaye amepewa nafasi ya kuongoza na kuonyesha hata ile nafasi ya security ambayo tunashughulikia ati inaweza kuwa na kijana mdogo, lakini ameonyesha ya kwamba yeye ameweka an extra docket ya goons katika polisi wetu. Tuliwaona Ol Kalou, tukajua ni nani analeta hizo vurugu. Tuliwaona Mbeere North, tukajua nani analeta hizo vurugu. We are clear that we are going to fight and ensure we have changed a regime ambayo inaleta vurugu na inaleta siasa Kenya mzima. We are not desperate. We are only trying to beg you to do the right thing. But I am telling His Excellency, the time Songa na mbee, amemba ma ngwatanĩo ya maovisa ma iliniki kana clinical officers kauntinĩ ya Makueni nĩmathingĩlĩĩla mayĩũngamya mũkomo ũla matwaĩĩsye mũvaka silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩanĩsye wĩtĩkĩlano ũla meetĩkĩlanile na kwongela maovisa asu mĩsaala katĩ wa mawendekethyo angĩ. Ũu nĩ kũatĩana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisa ma iliniki kauntinĩ ya Makueni, Matthew Sila. We are not desperate. We are only trying to beg you to do the right thing. But I am telling His Excellency, the time comes when you have to do the unthinkable. We cannot be witnessing every time industrial actions in Makueni. Makueni, if I compare in the counties, particularly in the eastern where I'm leading, Makueni is now beginning to go backwards in terms of management of human resource, and it was number one. But why are we seeing this? Why are we witnessing that issue? Because of having people that are not intentional, people who don't have a plan. You come in the office, you don't have a plan to implement the manifesto of His Excellency. There must be effective, robust workforce that is motivated. And they can never be there when you are using divisive politics, lying to the king, and moving around instead of sitting down and you set aside politics and you perform your noble duty. I think that is the most important thing. So we are requesting His Excellency to call and give directions that we sign the CBA, we deposit it in SRC, and we have had a task force that was concluded recently, highlighting the issues clearly. Centrally, we have agreed counties are supposed to comply to the demand notice that was issued on the date of 6th last month nationally. So this strike notice is talking about CBA signing. is talking about UHC employees and their absorption centrally. We are talking about the honor or honoring of the return to work formulas, both at county levels and nationally. And we are also finally talking about full implementation of the career guidelines. I want to address myself to the other counties in the eastern region. We know that Isiolo and Embu have equally not signed. And I want to call out to the governors and request them to realize that signing off this CBS is going to alleviate suffering of the patients. There is no way you will sit in the office and have aspirations of getting back to the leadership when your people that you will be supposed to be electing you are collapsing in the houses. Those are the voters that you'll be losing. As I address myself to those other counties, I must actually say that we do not want to see the trend where some of the governors want to show hostility to members. We must say this: clinical officers are not on strike. The government is the one that moved away and abdicated responsibility by actually not honoring what we agreed when we were signing the return to work. It has taken us 27 days out. We are affecting service delivery. Health is critical. And for the government of Makueni to achieve and to realize the results that it has promised people in its manifesto, they must have a functional, healthy human resource in terms of the villagers, in terms of everybody that is working. So the public is struggling. They have to come to Makueni County Referral, which is not accepting SHA in terms of outpatient. So it becomes extremely chaotic. And somebody should not roam around saying that everything is well, all is well. It is true that there is serious crisis, and the crisis is management. And that is why I'm saying we need to call out people. If you are the accounting officer, you must be responsible. You must be held directly responsible. We should not have seen this strike. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini na twĩsyokethya twambĩlĩlye o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955, kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekate Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 11 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapo Restaurant. Wa kana matukũ 13 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, Seja Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Hotel. Wakatano matukũ 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wathanthatũ matukũ 15 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sya mwendwa nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaũndi ya Masakũ, Benedict Ngũmbaũ, nĩwamakĩĩthĩsye ene nthĩ ma kuma sub-kauntinĩ ya Yatta o ũndũ ũmwe na Mwala kana silikalĩ ya Masakũ nĩyĩkĩte mĩvango yonthe ya kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ nĩkyavikĩĩa kĩla mwene nthĩ. Nĩwaweta kana masinĩ sya ũkũna kĩw'ũ na ila syakwamĩte nĩikwĩthĩwa iiseũvw'a nĩ kenda wĩthĩwe nĩsyakũna kĩw'ũ ũndũ vaĩlĩte. Ngũmbaũ aneenie kĩĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na andĩki ma maũvoo ngalĩkonĩ sya Matuu, sub-kauntinĩ ya Yatta nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Benedict Ngũmbaũ, ta chief officer wa kĩw'ũ county government ya Masakũ, silikalĩnĩ ya Wavinya wa Ndeti, nĩ kana nĩtwĩkakamũĩte wĩthĩe andũ maitũ onthe nĩmakwata kĩw'ũ kĩla vandũ, na projects syĩvo ila tũendee kũna sya andũ maitũ makwate kĩw'ũ. Na nĩmwonete ona project ĩno ya Yatta, mũkona project ya Mwala, ĩla ĩtawa Mwala cluster, mũkona project ĩla tũendee kũna oyu ĩ Mavoko ya vaa Syokimau. Kwoou nithyĩ ta silikalĩ twĩ na mũvango mũseo wa kĩw'ũ na nĩtwambĩĩisye ithyĩ tũkũneena, mũkona o mũkokĩtaa ona o maendeeo. Mũno mũno andũ ma Yatta, ũndũ nĩ Yatta ũmũnthĩ. Nũseo ngamalikany'a kana tũendee ũthĩnĩkĩa vyũ. Ũndũ twathĩnĩkie mbee mũtao wa Yatta wĩna kĩw'ũ. Na ĩndĩ ĩ kambuni ya Yatta ĩnathela vyũ. Yaĩ yathele, yathele vyũ. Yaĩ ĩnathela. Nĩtwambĩĩisye, nĩtwachenjie management. Na yu nĩtũnambĩĩisye kũ make sure kana kĩla vandũ nĩvekũvika kĩw'ũ. Na ethĩwa ve vandũ vatavikĩte kĩw'ũ, nĩkĩũvika. Ũndũ nĩwĩsĩ kĩndũ sya ila inaĩ ngw'ũ, wĩthayũũkya nĩũkuaa ĩvinda. Lakini ũndũ tũthayũũkisye, twasenzya management, twasenzya kĩla kĩndũ kyonthe, twekĩa solars, na yu tũendee, nĩtũĩva nginya na bill ila syĩvo sya KPLC. You can imagine. Kambuni ĩsu ĩnaĩ mismanaged. Ĩnakw'a kĩthito naĩ, na ala maĩ vo wĩtina. Ũndũ na kambuni ĩsu ĩtatwa nĩ KPLC na andũ ma sitima milioni 9. Isu nĩ mbesa sya mwene nthĩ nĩsyaiwe already. Na no nginya tũseũvye, tũiseũvye ĩngĩ, tũitũnge. Na tũtũnge kambuni ya kĩw'ũ ya Matuu. Ĩthe nĩ kambuni nzeo ĩna faida ya kũtethya mwene nthĩ. Na ũsu ambĩa nĩ make sure kana kambuni isu syonthe sya kĩw'ũ nĩ nzeo na nĩsiũthũkũmaa. Ti Yatta yoka, kwĩ kambuni ingĩ ona sya Mwala. Ve kambuni ya Masakũ, ve kambuni ya Kathiani, ya Kangundo. Isu nĩ kambuni sinakw'a. Yu nĩtwambĩĩe ũsyamũkya. Na nĩnĩsĩ mwene nthĩ nũkwona ũndũ tũsyambĩĩe ũsyamũkya. Na ĩndĩ ĩno, andũ, ũndũ matesaa kĩw'ũ, vai mũndũ ũnengwa kĩw'ũ mana, ta Matuu wĩthĩa andũ motaa kĩw'ũ. Tũnakũlasya mbesa isu sya tax syendaa va? Yu andũ asu onthe twakũie, na twaseũvya management. Yu tũiseũvya twavika mĩngĩ, yu nĩmũkwona mũvandĩlĩku nũndũ no nginya syĩndũ syĩombola, icenjitwe, cenjitwe. Kwoou, nĩngwasya, kĩw'ũ kĩvo, na ala matanavikĩa kĩw'ũ, ona kũla kĩw'ũ kĩnoyawa, nĩtwendee ũmanya kũla kĩw'ũ kĩũyawa vaa Matuu. Ala moyaa kĩw'ũ, ala matumaa ala angĩ matakwata kĩw'ũ, onthe nĩtũmaatĩĩe. Kwoou onamo methe mesĩ kana their days are numbered. Na nĩtũũka wĩthĩe nĩtwahakikisha kana kĩla mũndũ akwata kĩw'ũ kya Matuu, na kĩw'ũ kĩvika kĩla vandũ Matuu. Mũvea. Kavindanĩ kaa, ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 ũthengeeye na ĩvinda ya ene nthĩ kwĩthĩwa meyĩandĩkĩthĩtye ta akũni eũ ma kura yĩendeeye na kũthela. Amũika ala matavikĩte kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura na matosete ivandĩ nĩmakũlw'a mose kura na ivandĩ mbee woo matanavingĩwa nza kwĩyĩandĩkĩthya na ĩngĩ kwĩyũmbanĩsya kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ wũkĩte. Ũu nĩ kwatene na Daniel Mwandikwa, ũmwe wa atongoi ma mũika kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, vala aineena wakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa wandĩkĩthya wa ivandĩ kũkalaata ĩseso ya kũnengane ivandĩ yĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe yĩikua ĩlungu yĩasa ivandĩ kuma ĩtina kana ĩtina wa ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya. Mũvĩa wa wandĩkĩthya, registrar, nĩvethĩĩtwe na delay ũnengananĩ wa ivandĩ. Nĩ ngũkũlya mũvĩa ũsu wa wandĩkĩthya wa ivandĩ, ivandĩ nĩsyĩkalaatwe, ivethĩiwe na delay, andũ maitũ mathi ma apply ivandĩ, ũkwĩthĩa syekala mũno, ũkwĩthĩa tũũseng'a ĩ, kyo ĩ, nũndũ kyo ivandĩ syĩkĩe kwĩkalw'o nĩkĩ? Na kwona areas imwe sya Kenya, ivandĩ itomina kyumwa, na kũngĩ kyumina mĩei thanthatũ. Ũkwĩthĩa ĩ ve na kũlea kũeleanwa ĩ, nĩ kyo kĩla kĩtonya kwĩthĩwa kĩendee yu ĩ, nyie wĩkũlyo wakwa nĩ, wandĩkĩthya wa ivandĩ, ala andũ maandĩkĩthw'e ivandĩ, andũ ĩmeyumĩlya ala mate na ivandĩ maandĩkĩthw'e ivandĩ, na wandĩkĩthya wa ivandĩ naw'o, na wĩ wĩkasya kumya ivandĩ, andũ makwa wĩthĩe manewe mwanya wa kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kura, nĩke, nũndũ ĩvinda nĩyĩthelie. Na kĩngĩ nĩ no ngũkũlya mayuthi maitũ, ayuthi maitũ ala mateandĩkĩthĩtye meyumĩlye kwa wingĩ, ĩvinda nĩyĩthelie. Yu wosethya wa ivandĩ ũla wa kura ũla ũtialie, wĩambĩĩa mwei wa 11, na ĩvinda nĩ nini, tena ona ũsakũani nũthengeeie, ĩtialie ĩvinda nini mbee wa mwaka. Yu nĩngũkũlya mũndũ w'onthe ũla ũte na kĩvandĩ, na ũvikĩĩtye kwosa kĩvandĩ, eumĩlye ose kĩvandĩ. Na mũndũ w'onthe nake ũla wĩ na kĩvandĩ nake ũtosete kura nake nĩeumĩlye ose kura, wĩthĩĩtwe atonya ũsakũa ndongoi sitũ. Na kĩngĩ ngũkũlya ndongoi, nasyo syĩthĩe ikyethĩa nasyo syekasa ũkũlya kũmobilize andũ ala mate na kura na mate na ivandĩ, namo mekase mose nĩ kenda mavĩndũe ũtongoi. Mũtongoi mũseo ndasakũawa na vinya, mũtongoi mũseo asakũawa na kura. Na isyo isyo tũnindi kwosa kwa wingĩ, nĩ teka ĩthĩ twavĩndũa nĩ ũtongoi. Ĩtha mũndũ yatũvalũkilye ũtongoi, nĩtũmumye, tũandĩke ũla ũtonya ũtũthũkũma, na ũtũthũkũma nesa. Na mũthya nĩ kana mũvĩa wa kĩsomo nĩwakũlw'a kwĩkĩa mĩvango myaĩlu ya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati nĩmakwata masomo mateũvĩngĩĩsĩka. Ũkũlyo ũyũ waumw'a nĩ mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ, Mwandũ Elizabeth Mũtukũ, aineena kyathĩnĩ kĩmwe vala ĩkundi yĩĩ yĩkomanĩte amwe ma amanyĩw'a na ala mate asyai. Nũwetie kana syana syonthe syĩ na aki ya ũkwata masomo na kwaĩlya ũũnĩ wasyo. Ndeto sya Mũtukũ nĩsyakwatwa mbau nĩ amwe ma ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo, maiweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana vai mũmanyĩw'a ũnesa ũkosa fees nũndũ wa kũnyivĩwa. Tunashukuru kwa sababu ya hafla hii, imeangazia mambo ya masomo kwa watoto. And ninataka nishukuru kwa sababu itasaidia watoto kuwa shuleni, na serikali, wanasiasa, na watu wote, all stakeholders, nataka ni appeal to them so that wakuje pamoja, washikane mikono kuhakikisha kwamba sio tu watoto wa home pekee, lakini watoto katika maeneo zetu zote wameenda shule wapate masomo. Education is an equalizer. It is what makes the son of a peasant farmer to ever sit down with that particular very poor family and that rich king. So I believe, we believe as Liza Foundation that education is an equalizer. You give them equal opportunity, they'll be able to go very far. Those lawyers you see up there, they were one day very, you know, very vulnerable. That's why we give education as our first priority always, because we believe that we may not be able to help them so much, but when we help them in education, we can really, really, really help them. So we give education the first priority, and we're telling the government, you know, this is one of the things they must always prioritize more than anything. Masomo ni nguzo ya jamii. Ujumbe wangu kwa idara ya elimu na sekta ya elimu kwa jumla ni kuhakikisha pia wanafanya uchunguzi zaidi katika shule mbalimbali na zaidi makao ya watoto ambao ni yatima, mayatima na wale ambao hawana uwezo wa juu zaidi. Manake, licha ya kuwa serikali inatoa capitation, kuna pesa zingine za ziada ambazo zinahitajika katika mashule, na wakati mwingi wazazi wengine hawana uwezo. Hivyo basi, serikali ikipata kuingililia kati, viongozi mbalimbali, najua eneo hili pia lina viongozi na kaunti zote 47 zina viongozi, wote wakileta nguvu moja pamoja, ama nguvu hii pamoja, tuna uwezo wa kufanya mabadiliko katika sekta ya elimu na tusipate watoto ambao wapo nyumbani licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kusoma na hata kufuzu zaidi ya wengine walio shuleni. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 34, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Twĩthĩana ĩngĩ mwendonĩ wa saa 1 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa ũyu tiwa nesa.